Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas ana pauluan. Panagipalas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Bilibak mat kan kaari din. Apay ka di, Sander. Kastaw na iti kinakurapay yo. Dandani saan kayo pa'y amakaraman iti naimas asidaen no ararigen. Anyamita, may saka kadagiti aggraduar iti kolehiyo. Dahita ti pakakitaan asaan ang tubang tirigat ti panagbiag. Tapno makaadal ti may sa amarigrigat akas kanyak. Anya? Pangasim ta sardangan nakmat kuman. Sipod pa idi. Siyak akanayon ti dildilawam. Awan mo't amok asaan na nasayat nga aramidag kan ka. Uy, nagtulad kamit na namang sungba-sungbat kanyak ita. Sika mamirmiraot. Di ka unay aglablabas, Sander. Gapunta saan tayo nga ammo ti biyag tayo. No itakat sika akanayon ti aday tinangato asaan. Saan tayo nga ammo? No sino kanto iti masungad nga aldaw. Anya? Panawan ka man lang. Amangan numapir dilang ti aldaw ko. Gapukin ka. Sander, naamwak timbagbagam ka ni Reden. Ket, anya ti makunam, Rowena. Umdas ka di dayjay. Tapno maipakaawat ko kenkwana. Adinan ipilit ti agadan. Gapo ta marigrigat dalakat nga ron. Sander, saan kumamot akasta? Apay, isakit mo dayjay a tao? Sabagay, close kayo iti tunggal maysa. Gayam kayo adwa. Kat panagkunak, saan amay parbang ter aramidam kankwana? Imbes nga ibabam ni Sander, tulungam kit di. Tasi kakat nga rod ti adda kabailan na itibiyag, kada tayo nga aggagayam. Ay, no siya kalamay sa. Diyak kaya ti agsayang iti panawan kan kwarta iti dayjay a tao. Biyag da nga rod, di isumat ti makamo iti dayta. Alawanan. Di kapilitan namang tulong kankwana. Ngam pangaasim ko matasar dengamon. Diyak kayat nga aggin-ginura kayo latan. Nay, papanam ka di manan anak kaw. Nakarubuat ka mat. Wen nga Rod, di mo mo't imbagbaga nga adda papanam ita. Nalipatang ngagpaysong imbaga kada kayo nanang, tatang. Nga mapan kami agsapol iti gayam ko iti pagtrabahoan mi. Ay, katuan anak kaw. Kahit agan anad ka iti iruruar mo. Uwan tatang, agyamanak. Kat agawid ka kadimot lang inton malam, anak ko. Wen daw maturog ka pa ijay dagus mo. Agawid ak tumatlang nanang. Mapan kami lang ag-submit iti resume mi kadag iti makita mi a hiring when no job openings. Ala nga Rod, anak. Kat agan anad ka kuma. Adumat ng dagiti nagisubmit aranta iti resume ta Reden. Umdas mat siguron dayjay. Wan di na. Kat sapay kumaata maawat ta. Ay, huwan nga Rod. Sapay kayat kung ti maaddan iti trabaho. Ura siyak Amumat ti kasasaan mi iti biyag. Isakas taon na ti gagar ko amadaan iti trabaho. Agpada ta ari den. Ay, wan gayam. Kumusta mat nga ta ni Rowena? Wan nga Rod. Saan tamatan nga inayaban? Wan nga Rod. Adayumat nga minti lugar da. Ada komunikasyon mi ngamsag paminsan mat. Sana bale, tenton maawat ta. Ayaban tanto. Kat, ni nga ta Sander. Kumusta nga tamot na dya tao? Amang ano nakastrek day jayan iti trabaho na. Adu dagiti kabagyan da amang tulong kankwana. Sapay kumatasaan kami nga grana. Amangan nga no katawa anak no maamuan na nga awan pa'y trabahok. Ay na, bye-bye amon Reden. Di ka maupay iti aramidan na. Pagbalinam kit di akarit da gita, Reden. Rowena, ingkamatan agaplay iti nagaplayak a kumpanya. Naawat akon. Kasta ka di, Sander? Wen, isungarod nga ibagbagakin ka ng ingkamit agaplay.
Kasla mabutengak mat nga agaplay. Amangan nga no saan ka maawat. Kasano nga min amaawat ka, no di ka agaplay? Ay na, nagpadaan nyo mat itigayem mo ani Reden. Takrot kayo adwa. Bueno, dahi ta ti impluensya na ken ka. Tainraman mo manan di tao iti saritaan ta. Kasano? Agpada kayo atakrot. Kinunakmet nga min ken ka, nga awan tinasayat nga ipaay ti nakigayem mo ken kuana. Talaga na dagsan ti reklam ka ni Reden Sander. Apay ka di? Nasingpat mat ni Reden Ay na, uray inala na amin na kinasingpat dito'y lubong. Talaga na dagsanterik na kenkwana. Sipod nagkakaadalan tayo. Oy, Rowena, si kamat gayam dayta. Naingpagmanta na granata dito'y sentro. Huwan nga rod gayam. Nabayagan na saan tayo ang nagkikita Ay, papanam? Dito'y laang gayam. Umayak aggatang iti pangkusina mi. Kasi ka, papanam ka di? Napanak na di pasa kadagi di application letter ko. Tani, masikurana kung nga awan trabaho na. Kasta gayam. Nabayag matan ang nag-aplikar kami kani Reden iti naduma-duma akumpanya. Ngam awan mat awag da no naawat kami wano saan. Ay, dahito nga rin tirigat na kada tayo a fresh graduate. No daduma, birukan dati experience. Kasano tayo kumaama ka experience? Kat fresh graduate tayo kat nga rod. Dayta nga rod. Sa bagay, saan tayo ida mababalaw? Kaputa kayat damat dagiti expert hagbalin nga staff. Sa bagay matkiti Anos na nga talaga. Ni Sander ket di naggasat day jay. Adang trabaho na. Kasta ka di? Kat ijay pa'y nalatak akumpanya ti pagtrab-trabahuan na. Kasla mapukpukawan ako ni tinamnama amaawat iti trabaho na nang. Di ka mapukawan itinamnama, anak ko. Basta agbirok kalatan, addan tulata. Talaga akasta ti mangrugrugay. Talaga amarigatan kayo. Nangruna kat adu ti agberbirok iti trabaho ita. Wan matkit di ananang. Makapaliday lang amin. Tantanin makatawan ng istambayak. Sana balay, anak ko. Taadamot gardin mo. Dagiti nga tabats ko. Amang ano nakastrak da amin na iti trabaho. Amang ano dapayin saad da iti trabaho da. Indo kastaman bilang. Laglagi pa makanayon ti ibagak. Saan a kompetisyon ti makastrak iti panggedan. Dumteng tulat tadayta iti umno a tiyempo. Masya nakiti anak ta lakay. Ay, apay ka de, bakit? Mapukpukawan nga ruden itinamnama. Ay, piman mo ti anak ta. Ang imbagak asaan a dinadaras ti makabirok iti panggedan. Nasaya at ano kasta bakit? Tapno saan unay ang mapukawan itinamnama. Ken pampanunutin na ngamin ti kaadalan na ani Sander. Amangan kanunukan tiyawan wano katawaan na, inton maamuan na atambay paylaeng ti anak ta. Di na ngamin kumapanunutan dayta. Talaga akas jay ti ugali day jay asander. Gaputa kanayon a panuynuyan dagiti dadakkel na. Kumusta Reden? Ada ka din naawat mo nga awag ije na pananta? Awan pa'y nga rol. Anya? Isot sang kauray ko. Ngam kanayon mat ang mapaayak. Apay, ada ka din naawat mo nga awag, di na? Wan, adda Reden. Kat mangrugi akon inton bigat. Anya? No kasta, sa anak ang naawat? Maliday anak para ken ka Reden. Ang urayam lata. Amangan no sika ti sumaruno nga awagan da.
Oh, Riden. Si kamot gayam deta. Sander? Anyan di kasta alangam? Daan na kita badong? Abay, saan ka din na makagatang iti kabarbaro akahus mo? Dinakman kan tiyawan. Sa anak nga minakaskan ka. Sika, alo ti kwartam. Piman kamet, Riden. Kita anak man, naka-formal atayrak. Idinto tasika, kasta tilangam. Kat nagasat ka no nasayaatan ti trabaho mita. Di ka katagyaman. Anyan. Talaga amalas ka matitibiyag mo, Riden. Awan lang arudan ti kwartam, di ka pa'y makastrak iti panggadam. Di ka mang tagibasit iti pada matao, Sander. Gapota di mo amo ti panagtayak ti lubong. Urean niya pa iti mapaspasama. Sa anak to ama ipadakan ka. Nasabat ko deja Riden. Kat, kinumustam ka di, Sander? Apay kumakumusta. Kinat katawa ka. Anya? Kasano ajak katawaan. Ket no nakadadaan jay kaus na idinasabat ko. Mapansiguro agla ko iti nateng Awan mo ti makitak ang nakakatkatawa iti dayta, Sander. Anya? Talagang isakit mo deja Riden? Isakit ko, gapu tagayam ko. Kan gaputa na saya at mo tagayam. Di iso. Basta siya, talaga ajak mapilit tibagik ang makikapiyakan kwa na. Kumusta kan Riden? Kastoy, agmula-mula iti komporme. Kabayatan nga agbirbiro kak iti trabaho. Ay katuan di ka maupay. Basta agbirok kalata. Kat sika, kumusta kan ngay? Nasayat matriden. In-enjoy ti trabaho. Ang malidayana. Ni, apay ngay? Kasano, ipandak ka no ije sa bali a branch ti kumpanyami. Sakit ije adayo. Anya? No kasta, pumanaw ka diti lugar tayo? Wen Riden, saan ko kumakayat? Awan maaramidak. Gaputa order mat ti boss mi. Anong sama? Barang into nagbaybayag, kat isublida ka matlangit ti branch da dito lugar tayo. Wen nga rod Riden. Ngamni, di ka mangliplipat Apay ko maamang lipat ak ngay. Kat data tinasingad iti tunggal may sa sipod pay. Sa bagay, kat sapay la ko tamakastrak kamatan iti panggadam, iti kabiitan a panawan. Ay na, nagsasaro no amay ti apit mo ari day na anak kaw. Nay maglakid din atatang. Ay na, un nga raw anak kaw. Dakkel mat ati naglakwam. Nayunak pa'y tatang. Tapno makaurno nga kat agnegosyo ak. Wen anak kaw. Suportaran ka iti dayta a planaw. Agyaman ak tatang. Tani, sa anak matmanan anaawat iti nagaplayak. Ay, anyan ti kasta nga agpaisaw anak kaw. Wan nga rod tatang. Isa na panunot ko nga agnegosyo ak langan. Barang isutilin niyak. Ala, wen anak kaw. Awan dakas na no padasam. Reden, mabitlaang. Ha? Sikamat, Rowena. Wan Reden, nakita ka ngamin arimwar dito karinderya. Isa kinamakam ka. Sayang tadi ka nakita itay. Tanagiddan ta kumaanangan. Wan nga rod, ngam sa nabalan Uy, madlaw nga sensado ka na. Kasla ka na yun ka at tumama itinatang mo Saan mat? Kat sika, papanam ka di. Ay na, napan ko in follow up ti papeles ko. Madama nga min ti panangipagnak iti requirements. Tapadasak man ti ag-apply di abroad. Ha? Agabrod ka gayam, Rowena. Wan Reden, tani, nabayang mo tan ajak makabirok iti pagtrabahwak. Naimbag pa'y da Sander kandina. Wan nga rod. Orisyak. Adon tinagaplayak. Awan metlat ta. Iso nga agur-urno nga kiti pang negosyo. Ay, sapay ko mga rod, tagbaligi ka iti dayta planom. Ay,
Alauna mat gaya man. Nang lukat siguro ti opisina papanak. Sige, kastapay nga rod, Rowena. Good luck. Thank you, Reden. Ato hawatan na ito Basit at tulong ko para iti panagabrod mo. Ha? Ay na, agyaman ako na, Reden. Bumawi akto inton adda kwarta. Awanan yaman na, Rowena. Kanayon ka mat amaranaan dito'y sentro, Rowena. Wan nga rod, Sander. Agasam, di-service ka ita na. Ay ka talaga akasta at adda kwarta na. Ha? Saan ka di ahusto timbaga? Alangan mo't ano ag-commute. Saan ko nga itulo? Siyak ti head ti kumpanya mi. Awan kit tinlugan ko. Saan mo't Tangay ado ti kwartam. Agilibre ka man nga rod, Sander. Sana balit aggayem tamat. Anya? Talaga akasta kayo amarigrigat anya. Dahit ala libre ti amuyo. Saan mat? Kaya't ko lang apanagnakan no talaga nga ado ti kwartam. Anya? Kinapodno na. Diyakon magustuhan ti ugalim, Sander. Nagalas. Nakarkaro ita, tanangaton ti saad mo iti kumpanya nga ayan mo. Naimbagpay ni Reden, tamadlaw nga asensado, ngam napakumbabalat ta. Ay kat no di mo magustuhan ti ugalik, di san lang. Di ure man aglinipat tan nga gayon. Well, no day ti kayat mo, di iso. Saan ka matlaang apudpud no agayem? Awan ti nasakit abakrang ko, no saan da kon nga ibilang agayem. Awan ti mapukaw kanyak. O sige, panawan kan. Ay, anya. Talaga ang nagalas ti ugali day ta, Sander. Kasla na pumpuno day taba di bag mo iti kwarta. Sander, No. Apay kasla naklahat ka nakakita kanya. When no, umapal ka itilugan ko. anyan. Aging gaita. Kastapay lagayam ti ugalim. Anyan ti kasta lang amri din. Imbagamat ni Rowena nga adda kwartam. Ngam apay akasta ti langam. Nakadungdong rit ka. Di ka unay aglablabas, Sander. Gaputa saan tayo nga ammo ti mapasama kiti masakbayan. No ita kat adda ka iti nga to. Amangan no kadag iti masungan nga aldaw. Kat adda kan tumot iti baba. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arnalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon at agibasitan ni Sander ni Reden. Gapu iti kinakurapay, tinaududi. Kanayon damat abagbagaan ni Reden. Asaan kumamaup-upay kadag iti mapaspasamak. Bulan tinapalabas, kat ngimmato ti saad ni Sander, iti kumpanya pagtrabtrabahuan na. Ngam ni Reden, kat agbirbirok latta, iti pagtrabahuan na. Iti may sangal daw, nagsabat manen, da Sander kan Reden. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kasla na pumpuno day taba di bag mo iti kwarta. Sander, Apay kasla naklaat ka nakakita kanya. Wano, umapal ka itilugan ko. anyan. Aging gaita. Kastapay lagayam ti ugalim. Anyan ti kasta lang amri din. Imbagamat ni Rowena nga dakwartan. Ngam apay akasta ti langam. Nagdungrit ka. Di ka unay aglablabas. Gaputa saan tayo nga ammo ti mapasama kiti masakbayan.
No ita kat adda ka iti nga to. Amangan no ka nagiti sumarsarunong aldaw kat adda ka matan iti baba. Di nakpagsawan iti kasta. Tauray anya ti aramiden. Di nakabalan aguyuden pababa. Jak imbaga aguyudon kay ngay pababa, Sander. Ti kunak, di ka unay aglablabas. Gaputa saan tayo nga ammo ti masakbayan. Poston, jakon kayat nga ituloy daytoy asaritaan. Ngem daytoy tilaglagipan. Manipod ita. Ibilang kan akalaban ko. Anya? Mano atawan ajak nagaw-awid diti pagilyan tayo. Ngam adumat gaya man tinagbaliwan na. Wan nga rod, Rowena. No apay ngamin ang nagbayag ka iji abroad. Ay na, amumatan ti panagbiag mi dito'y lugar tayo. Inan-ano sak tinagtrabaho ija adayo, bareng bumaknangak kunak. Ngam, saan mat gayam? Si Kamat. Adamat lata nagbaliwan ti panagbiag mo, ah. Nahawan na ah. Ngam sana kasla kada kayo abatch ko. Kas kumakan ka. Ay na, dakkel gaya man tinegosyo. Agasam man daytoy. Ag-branch out ka pa yan. Ni Sander, CEO ti kumpanya. Sigurado adakkel ti masusweldo na. Kastamot ni Dina. Talaga akas Rowena. Agduduma tayo itigasat. Sa bagay matkat di ah. Kat, kumusta kayo matan ka ni Sander? Namayagan na saan kami ang nagkit-kita. Diyan mo, numalagip nak pailaing. Anak ko, dakkelan tinagbaliwan ti panagbiag tayo. Nadorasen ti negosyom. Wan nga rod nanan. Kat agyaman tayo iti apo. Husto tinakunam anak ko. Kat sapay la kumata saan kamot nga agbaliw. Saan to Apolos mapasamak na itananan? Apay ko mga agbaliwak ngay. Nasaya at nukasta anak ko. Nasken ngamin nga agbalin tayo anapakom baba akanayon. Wan nanan. Laglagi pag amin nagitang imbagayo. Nasaya at anak. Di mo ko matultuladen dagiti daduma dita. Anak kaigam dalaang iti ribo-ribo. Ang nagbaliwan ti ugali da. Wan nanan. Saan kayo ang madanagan? Gaputadyak to pulos aramiden ti kasta. Ngamin, pinadakkeldak itinasaya at asursuro. Si kagayam ti anak ni Doña Caridad akasosyok iti may sa negosyok, Ma'am Isabel. Wan sa reden, ket maragsakan ak unay anak kaamu-amukin ka. Kasta akmat, madam. Isabel natan, reden. Jak kayat ti formal na unay. Sana bale, tawan tamot iti meeting. Sa bagay, husto ka, Isabel. Tauresyak, jakmat kayat unay ti formal. Talaga ka di aday dya ariden, di aking kuka itinalatak a groceria, dito'y ili tayo, Tonyo? Un sir, kat sigun ka dagiti staff na. Tinawon nga ag-branch out da. Iswa na bi iti panagbaknang ni Sir Reden. Kasta ka di. Un sir, kat kasla adayo ang nabakbaknang ni Sir Reden ngam da kayaw. Anya? Pagpungpungtutan na ka di, Tonyo? Saan, sir? Ngam no idilig ngamin kada kayaw. Empleyado kayo laang. Nangato ti saad yung agpaiso iti kumpanya nga ayan yaw. Ang empleyado kayo lata. Idintuan ni Sir Reden. Isu ti owner iti imatmatunan a negosyo na. Di nakpagpungtutan, Tonyo. Anay ko, sir. Nasakit gayam titong payo ah. Saan lang atong pati maraman ng kanyak? Ah, No aglablabas ka. um, Kandi naklaeng-laengin, Tonyo. Gaputa umadanin amang lukat mat tinigosok. ah? Ngam kabalan yung ata, sir. Amang awan pa'y makabulan kat nabangkrapan tinegosyo yo. Nala,
Uminom takit din, Tonyo. Ah, Taamangan numasipat kamanan. Tonyo, kaslabad mod ita ni Sir Sander. amo mo ti ugali day di abos mo, manang Mirna. Bosta, kunam Ay, sinipat nak nga rod manang. Ano sa anak la nagpampanunot, sinipat ko mat. Oho, katno agpatingga ka laang iti sao. Anya? Kabaalak mat ti kabaalan ni Sir, manang Mirna. Apay nga rod nga adda ka dito nga agpapaay kas driver na. No adamot ka ba alam iti biyag? Saan aday tati kayat ko asawen, manang Mirna? Kabaalak mat ti mang sipat. Hala, agkapitakit din. Taing kaagwashing kadagiti lugan ni Sir. Ang mga numakita na ka dito anak kasikawil, kat anyamanan ti aramidan na kan ka. Amom Reden, damag ko kat nagikat ka no ni Sander ti trabaho na. Apay ka no? Agnegosyo ka no mat. Anya? Wan, kat grocerya ka no mat tinegosyo na. Ha? Kasla kayat nakaakompetensya na. Awan mabalin tayo. Sa bagay, awan makalapad kan ko na. Nuanyaman ti kayat ng aramidan. Wan ngam ibirok na kumamot ati negosyo na. Sa balimot ko mati produkto na. Kumaa, ngam saan mo't nga rod? Isabay ang tayo latan, Rowena. Isabel, iha, agnubyo kayo ka din, kaneri din? Saan, Mama? Ngam, nagaram ka di kan ka, Isabel? Uwan, Mama. Jak ilibak dayta. Kat, ada ka di matmarik na mapanagayat kan kwa na? Mama. Iha, nadlaw ko ang nadagkat kayo iti tunggal maysa. Kan uray ni papam, nadlaw na matdayta. Aklunak analag antirik na kan ko na. Kan nakitak ti pa ng respeto na kanyak, Mama. No para kanyak, awan parikot ka ni Reden. Adda masakbayam kan kwa na. No lakit data, adda matriknam kan kwa na. Day tamat tinapanunot ko, Mama. Ngam adalag pa'y anaimbag tirik na. Kung nagtumad ngamin kan ka, Tonyo, agbaligi ti negosyo. Maragsakan akmat iti day tabos. Mabalin ka di, anayunan yung matisweldo may. Anya? Apay, si kalang ay ati susweldoak, tapno agpanayon ka. Amok nga ado kami asusweldoan yo. Hanggang kurang ngamin ti masusweldo may. Agatang kami lang itibado, kan masapsapol may. Kasla kurang pa yun ti sweldo may iti makabulan. Saan kayo nga mina na gumatgatang itibado yo? Nang runakan ka. Isumot lang awagwag tikat gatangam. Ay, saan nabale ata bagay ko mat, boss. Ken saan nabale, ta saan awagwag da ito'y rupak. Anya? Oy, Tonyo. Ah, No tagi kurangam ti ipapasweldo ken ka. Agsapul ka iti sabali apang gadam. Ay, kayat ko boss. Pumanawak nga rudan dito'y. Kat mapanak agaplay ijaayan ni Sir Reden. Kayat mo ka di manen ti makaraman iti sipat. Ay, sana, boss. Jay kaimasan amakan ti kayat ko amaramanan. Saan na day ta si Patyo? Ay, maum-uma akon iti si Patyo, boss. Jak kayat ama perdi ti aldaw ko Tonyo. Iso apanawanak dito yan. Tagbilangak iti kwartak. Sir Reden, nadlaw ko abin mabati sales tayo iti nagsasaro na abulan. Reden ko namlatan, Rowena. Sa nabalit ta dudua talaang mat. Kan sigud mat nga gayam ta. Wan matket di nga malidayanak laeng. Gapu ta dakkel ti nagdumaan ti sales tayo idi kan ita. Kasano nga min na sana bumaba? Kat addan grocery ni Sander. Agin nasidag pa ti lokasyon. Ay, wan nga rod Reden.
Sapay nabababa ti presyo dagiti daduma a produkto ijayan na. Isa maawis a talaga dagiti tattao a gumatang ijay. Ala, sa nabali. Talaga kasta. Basta agtrabaho tayo lata. Malagip kong aming ginaudi a panagsarita mi. Kinunana asipo ni din. Kakompetensyan ti pangibilbilangan na kanyak. Ay, talaga aday di asander. Jay la makikumkompetisyon ti amuna. Sapay ko ma. Tasan ngagsaksakit tinakab mo kanyak, Reden. Itian niya agapo, Sander. Kas makita ket ad-adon ti branch ti negosyo ngam itisi ka. Dakkel ti nagdumaan dagiti negosyo ta. Nagasat ka. Kaputan na pardas ti panagduras ti negosyo. Ngam saan ko mga amdas dayta? Tapno agbalin ka anatangsit unay. Aging ka di ita? Kasta pa'y laang tisao apang laban mo kanyak, Reden? Saan ka pa'y gama nagbali o? Takrot kalata. Nugulo ti birbirukag. Tutupan ka. Ngam gaputan na ulimag ti kayat ko apan nagbiag. Baybayan ka. Awan mon, Reden. Nukastam ngamin na kanayon. Kanayon da ka nga ibadag. No saan atangig ti may sa atao, saan amang ibadag. Si kalayang ti akin aramid iti dayta. Agyaman na. Tay naklon mo ti panagayat ko, Isabel. Gapot ay ayatan ka, Reden. Ikarek. Agbalin na ka napudnukin ka. Jak aramidan na iti banag amang pasakit ken ka. Kasta ang Reden. Agbalinak to anapudnukan ka. Agyamanak. Agpinatag ta. Kat agbalin ta anapudno iti tunggal maysa. Kat itapay lang. Rugyan tanti agsagana para iti masakbayan. Agin inom kayo manan iti arak, boss. Katanya ko matibibiyang mo, Mirna. Pasensya kayon, boss. Concern naklaang kada kayo. Ngamin, kaslari na biimot ti panagin inom yo. Oy, di nakpakibibiyangan na. Mabalin ka di at itrabahom ti into naram. Pasensya kayo nga roden, boss. Labit ka una, babaunan, Mirna. Pasensya kayon, boss. Kasla ngamin agsakit ti ulog no tsak agsasaw. Isasuman na uak, Agbiro ka iti sa bali akasaritam. Sana siyak. Saan abasuraan ti lapayag ko? Wun, sir. Pasensya kayon. Sige, sir. Unay matay ta na tao. Bimak ng laeng ngam kunamlan asino. Tonyo, danggayan nakman nga uminom. Apay ka di nga umin-inom kayo manan, boss. Amok matla nga kayat mo. Rawit kamot kat iti arak. Naraw-rawat kayo, boss. Kat nominalam kayo nga uminom, amangan pa'y gitnin no addiction daytan, Anya? Di naksuruan, Tonyo. Uminom takit din. Katuna, boss. Amom, Tonyo. At sirpat ko napinta sa balasang. Kat sigurado abak nang dayjay. Ay, kat arman yun, boss. Plan-plan wag nga rod no kasanok nga armen. Di bagayaw, te. I love you. Barang sungbatan na ka. Awan mo't gayam sir-sirbim akasarsarita, Tonyo. Panawan nakman laangan ditoy. Talaga sa bali ti ugali na di Sander. Apay ka day, anak ko. Ar-arman na karon ni Isabel nanang. Patsek. Igagagara na dayta. Kaya't nang agawin kan ka ni Isabel. Wan nga rod nanang. Edi damo. Kinumpetensyanak iti negosyo. Ita, arman na ni Isabel. Sana balay, taamok anapudnukan ka ni Isabel.
kat di nakaisukat iti sabalay. Sa bagay, agtali ka kani Isabel nanang. Ngamnaskan ko mamakasaritak da di Sander. Tapno saan na namang riribok. Ay, baybay amon anak ko. Amangan no ad arum swati parikot no kasaritam pay laeng. Adad man na yan, Isabel. Tapno umay ko ibagat, ti ayat ko ken ka. Nasayangan mat tay may ka, Sander. Ha? Aklunan na ka din? Saan? Inuray ko ti panagsuplim. Te ibagak nga agsapol kan iti sabali a babae. Aniya? Wan. Gapot na awan mariknak a panagayat kan ka. Ngam apay, Isabel. Bak nangaknet. Kat kabailan ka nga ipaayan iti nasaya at panagbiag. Pudno? Baknang ka. Ngam talaga nga awan mariknak a panagayat kan ka. Gapot ta addan nobyo. Aniya? Anya ti aramidan ni Sander, iti dayta gundaway. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetayo ita alawas anapuluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbakasyon ni Dunya Ana iti balay da Andro. Maragsakan mat da Andro, gaputaad dan pamanawan da iti anak da, malaksid kadagiti katulong da. Iti may sa amalam, nabati ni Jana ang agmaymay sa iti sango ti pagadalan da. Gaputan nala daw ang nakasangpat ti amana, amang sukon kadkwana. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yo ita alawas anapauluan. Ransom, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh my God! Aday ta, napukaw ng tipot na. Kakadwa, ilugan tayon da ito yung ubing iti kotse. Sakbay nga da sa bali ang makakita kada tayo. Darasin nyo! Sigurado ang maragsakan ni Buslito. Addan iti ikot minidyana akaanakan na. Maaramid ng tikayat na ita. Tanagbaligi kami na ng dukot iti da ito yung ubing. Diyos ko, Andrew, anya nga ta tinapasama kiti anak ta. Huwag nga, Rodrina. Madanagan akmat. Anya nga ta ti masapul dagiti nang dukot kan kuana. Nalabit a kwarta ti masapul da. Iso a padaanan ta nga umawag da. Huwag, Rina. Kat agtinulong ta nga agkararag para iti pan nakaispal ti anak ta. Wen, day ta ti kasayatan. Ngam, impakaampum ka din kadagiti pulis day ti anapasamak. Saan? Mabuto nga ngamin iti mabalin na mapasamak. Amkag, nga mga nuad-adda maisagmak ti anak ta. No aggaraw dagiti pulis. Anya matan ti kastoy. Anya nga min ti kasapulan day ti anak ta. Apaya kastoy ti napasamak iti anak ta. Agkalma ka laang bagat. Urayan tayo nga umawag dagiti nagdukot ka ni Jana. Barang umawag damot laang itaarabi. Urayak ti awag da. Saan ka maturog? Aging gang awan maamuak may papan iti anak ta. Saan ang mabalin, Rina? Ala, ingka aginanan. Siya kung ti manguray iti awag, dagiti nagdukot iti anak ta. Asiyo! Palubusan da kon nga gawid! Itulod da kon ni Jebalaimi! Kayat ko na makita da mamakan papa! Kastamot da ni Lola! Masyan kayo kumakanyan! Sana mabalin, nene. Awan matbasol ko kada kayo! Sa anak matabad! Apingin ngayon panaw da kaya school! Sigurado, sapsapulon na kon ni Papa Ita! Sigurado nga
Mabalin, neneng. Iso, sumardang kan nga sangit. Makarengreng ta sangit mo. Pangasyo! Pagawidan dakon! Sa anak abad nga ubing! Awan basol ko kada kayo! Saan ka pa makawid? Ngem di ka madanagan. Awan to tidakes ang mapasamak ken ka dito eh. Iso asumardeng kan nga sangit, ha? Inton madamdama, iyag kunton ti kanam. Naglawa day to'y asilit anang ipupukan da kanyag. Kasano ngaya makaawidak? Lord, ispalan na ko nga. Sapay lang ko mata makaawid ako ni Jebalaimi. Neneng, eto inti kanam. Mangan ka, ha? Tapno saan ka mabisinan ken saan ka ngagsakit? Ijayak ton balay mi amangan, angkal. Iso palubusan da kon nga gawid. Saan pa yung mabalinita? Ala, mangan ka kid din. Amok amabisin kan. Ijak kaya timangan. Palubusan da kon nga gawid. Jak kayat ditoy. Pangasiyo, tata. Kumusta timbalod tayo, Dodong? Pinakanyo ka rin. Wen boss, ngam ka na ayon ngagsang sangit. Makarengreng day jay nga ubing. Saan nyo baybayan? Asikaswan nyo anaymbag. Ang mga numatay kat di tayo pa'y naala ti kasapulan tayo kankwana. Wen boss, di kayag danag. Aywanan mi anaimbag ni Jana. Narigatan. Ang mga saan tayo amaala ti dakkel agatad. Babayan ken kuan. Sigurado nga'y paay dati ang yaman na kindawan tayo. Amok no kasano ti panay pategday ti agmaymaysa nga anak da. Angem, boss. Kasano no saan da nga itad tikid-kid dawan nyo aransom? No kasta bilang, nasaysayat langin amatay ti Jaski nga ubing. Anya? Kabalan nyo nga ramidan ti kasta, boss? Saan kayo amasan ken kuana? Tidak kalagatad ti kapatngan kanyak Dodong. Kat awan bibiyang ko, uray pa'y anak ti kabsat ko ni Jana. Ti telepono. Amang ano dagiti nang dukot iti anak ko ti umawawag. Hello? Asino da ito eh? Sika ka diti nang dukot iti anak ko. Pangaasim tagsaw ka kuma. Kalma ka kuma, madam. Ngamusto ka? Da kami tinangdukot iti anak yun. Kat dumngag kay ti bagak, no kayat mo pa ay makita ti anak mo, asi kakaratkad. Sige, basta diyo ko masaksaktan ti anak ko. Pangaasiyo ko ma. Di ka mandadagan. Awan to ti dakas ang mapasamak iti anak mo. Basta agtungpal ka, iti kayat ko nga aramidan. Sige, dumngaga ka na imbag iti bagam. Ado'y tidanom anak ko. Uminom ka pa eh. Agi amanak, mami. Anyati ko na dagiti kidnapper. Kumusta ti apo ko? Jak nakasarita ti anak ko, mami. Nga maamok, natalgad ti kasasaad na. Nang runak at dakkel agatad ti kidkidawan da kasukat ti wayawaya ni Jana. Anyamutan. Talaga dagita tao. Tinalaka pang lakagan lang ti amudang aramidan. Wan nga rod, mami. Sapay awan ka da kami ti kidkidawan da agatad. Di ka matanagan anak ko. Awagak ni dadim. Tumulong kami iti kwarta akid-kid dawan da. Bastawan dakas ama pasamak iti apok. Agyamanak, mami. Kat kasaritak mati asawak. Masapol nga iparwar mi tinayon tigatad akid-kid dawan da. Ala, agkalma ka lang anak ko. Aramidin tayo ti amin apamuspusan. Tapno saan da aranggasan ti apok iti ikot da. Wan, mami. Kat sapay la kuma.
Tapa man amay tad tayo kadakwada ti kidkidawan da agatan. Kat palubusan dan tumatan ti anak ko. At to'y neneng, mangan ka pa'y, tapno saan kang agsakit, wan? Tsak kayak timangan. Palubusan da kon nga gawid. Kailiw kon da mama, papa, kan lola. Anyamatan. Agsangit ka manan. Mangan kakit din. Makawid kan tumatlaang neneng. Di ka madanagan. Awan ti dakas mapasamak ken ka ditoy. Ngamno ita, mangan ka pa, iwan. Awan na asiyo. Awan na mo kabasol ko. Ngam impopok dakit din. Palubusan da kon nga gawid. Pasensya ka, neneng. Nga magtungtungpal kami langit ibilin ti amo mi kada kami. Iso amangan kan. Tapno saan ka, ako mapsot. Abay nga nasid ka, Nakmila. Nanaga di masapol mo? Lito, sigurado ka kadingag tungpal dagi nga agasawa iti kayat tayo mapasamak. Masigurado ko na ita. Saan da kaya ta may sagmak ni Jana? Isa sigurado ngagtungpal na itinagtulagan da kanindodong. Amok nga raminin na ti amin tapno may spal ti anak da. Nasayaat nga rod no kastalito. Ay na, magagaran ako na makaigam iti dakkel a kwarta. Ikagda Nagmila. Mapasamak to ti tartarigag kayan ta. Rina, bagat. Rumwar ka kumamat dito'y sa lahed. At da ka matlatan dito'y. Agpaangin ka matay, Jerwar. Andrew, ni Jana nga anak ta. Madanagan ako na yan para kan kuana. Amangan kit di mat no pagaramidan da iti dakas. Agsangit ka manen, Rina. Andrew, jak maliklikan ti agpanunot iti madi. Nangrunak at babae iti anak ta. Amangan no mapanunot da pagaramidan iti dakas. Awan mat siguro ti dakas nga aramitin da kankwana. Nang Runa, tawan pa'y kadakwa da tikid-kid daun da agatad. Sapay na kumangarun ta kasta. Talaga madanagan ako una yan para iti anak ta. Kailiw ko una yan ni Jana nga anda dito'y balay. May kawak iti kawan na. Maawatak tirik nam. Ngam saan arumbang nga agpailuyos ka itinalaos a panagladingit mo. Ala, tumakder ka ditan. Mapantay dya simbaan. Taintaag kararag. Kumusta ka na din ko? Kastoy manong, madandanagan kami para iti anak mi. Ungayam, apay ngay may ka. Ada ka di masapol mo. Awan matket de, ading ko. Imayak ka po tanadamag ko tinapasama kiti kanakak. Uwan nga ron manong. Madandanagan kami nga agasawa. Kanayon nga agsangsangit asawak. Gapo iti panangdukot da iti anak mi. Talaga makapadanag. Sakto pa'y kit... Nagdagas kit dirang yatatan. O kan, anya tindamag yaw kan kuana. Basta ko nadang itinangdukot kan kuana. Nga awan dakas nga ramidin da ka ni Jana. Basta itad mitigatad akit-kid dawon da. Anya, kastagayam. Kastagayam ading ko. Kan, impakamom ka din ka iti pulis da ito napasamak. Saan manong? Mabuti nga. Amangan nudakdakas ti mapasamak iti anak ko. Ngam, isagsaganaan mi tigatad kasapulan da. Nasayat nga ron ano kasta. Sige, ading ko. Tumulong ak iti pan nakapaanda ti kasapulan niyo agatan. Kita agman, nanya ti maaramidak tapno may spalti ka anakak. Ikarik na itaading ko. Imawag ka di manan dagiti kidnapper, baro? Awan pa'y nga ron, mami. Day tamat nga ron ti ururayak. Padpadaanak nga umawag namanen. Tapno amok mo ti aramidak.
Kaya't ko na makaawid dito'y balay mi ni Jan ang anak ko. Oh, Andro, ate ibagakan ka. Ngam sapay la kumata di ka gumurgura. Anya day ta, mami. Sige, ibagayo lata. Adda ngamin sa bali anadlaw ko iti kabsat mo itay imay ditoy. Anya ti kayat yu asawan, mami. Ibagayo ko ma. Kayat ko asika timang paliiw iti dayta. Ngam sapay la kumata nagbidutak iti napaliiw ko iti kabsat mo. Anya ti kayat yu nga ibaga, mami. Adda ka di madian adlaw yu iti kabsat ko. Pangasiw, mami. Ibagayo ko ma. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryetay wita alawas ang napauluan. Ransom, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Rebutaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, baligi ti panagnegosyo ni Riden. Umapal ni Sander. Isuan nagikat na ito iti trabaho na, kat nang lukat mat iti negosyo na. Kanayon na nga rod a kompetensyaan ni Riden. Naadaan mat iti relasyon da Isabel kan Riden. Naamuan ni Sander, kat nagsakit tinakam na. Gapo, taagayat da ito'y kan Isabel. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluhan. Panagibalas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Andaan man na yan, Isabel. Tapno umay ko ibaga, te ayat ko ken ka. Nasayahan mat, tayo may kasander. Hay? Aglunan na ka din? Saan? Inuray ko ti panagsublim. Taibagak nga agsapol ka iti sabali a babae. Aniya? Wan, gaputa awan mariknak a panagayat kan ka. Ngam apay, Isabel. Baknangak met. Kabaalan ka nga ipayan itinasayat a panagbiag. Pudno, ngam talagang awan mariknak a panagayat kan ka. Gaputa addan nobyok. Aniya? Asino tinobyom? Nireden, kat pang nga asim tadi ka kuman mangriribot. Agbirok ka iti sabali nga armam, kunakman. Talaga a pesti day jay ariden iti biag ko, Tonyo. Ha? Apay ka day, boss. No awan day jay ariden. Sigurado nga inaklonak ni Isabel. Talaga lang adi na kaayaten, boss. Aklunam nga minan. Tonyo. Wen, boss. Ay na. Bayam nga minan day taas asawa. Oh, kita anak. Naragsakak lat ta iti biyag ko. Nga urean asawa. Kasano nga min nga damangayat kan ka? Katlaat ka? Laadak angam. Naragsakak lat ta iti biyag ko, boss. Angam. Laad ka matlang, iso adi na kainayat ni Ma'am Isabel. Oh. Sumardeng kan, Tonyo. Napudot ti ulok. Amangan no sikat ti pangidas alak iti pungtot ko. Mama, napagsaritaan mi kinireden nga agkalay sa kamin. Umaydan to ka makisarita inton sumarunong aldaw. Ay, katuwa na, iha. Shock, ti excited para iti panagkasaryo ka ni Riden. Da kayo at talaga, Mama. Idi pa'y lang amin nga ibagbagak ka na kayo nga agkasar kayo. Insaganaan mi pa'y ngamin anaimbag ti panagkasar mi, Mama. Kat sapay lang ko man. Tasardengan nakmatan ni Sander. Barang agsardeng ton abang reng-reng-rengken ka, inton agkalay sa kayon ka ni Riden. Sapay ko ma, Mama.
Nalpasan ti kanlay sa Reden. Legal tan nga agasawa. Juan Isabel, kita mo, nakaragrag sa kaklaunay. Uray siya. Dayto yun ti tagi-uray ko. Ti agbalin a Mrs. Romualdez. Ulitek ti agkarikan ka. Agbalinak to anasayat nga asawa ken ka. Di kanto agrigat iti sidong ko. Agyaman na Reden. Ket ikarikmat nga agbalinak anasayaat kan ka. O ala, rugyan tangarudan ti agimpake. Pare ti panag-honeymoon ta iti abroad. Jak maaklon anila ang Reden ti makaabakanyak. Aklo naman ti amin, boss. Talaga akas ta ti biag. Ni Reden asigod a marigrigat. Isulaang ti makaabakanyak. Talaga akas ta kunak manen, boss. Saan nga iti amin na kanito? Kat kukwa tayo. At damod dagiti gundaway. Ama pa ay tayo iti kalkalikaguman tayo. Jak itulok akas to'y lang, Tonyo. Isuarugyak meten timang parigat iti dayjay a Reden. Anya? Ngam Tonyo, si kalaan tinangibagak iti daytoy. Isu nga ika-mo daytang ngiwat mo. Jenny, sabali ti madmadlang ko. Kasla dagsisiim di ti groceria tayo. Anya? Wan Jenny, jak maawatan. Talaga sabali ti rikna. Amangan mo no anya ti plano na dagita. Iso anas kan nga ibagam dayta kan ni boss. Talaga nga ibaga. Amangan no adda man nagdakdakas asabali ti pampanunutan na nga aramidan. Wen nga rod, Rowena. Agra-ira itan ti kinadakas. Iso anas kan nga agridam tayo. Honey, apay ka di ang nagpartak ti panagpataray mo. Kasla nga min adamang sursurot kadatahan eh. Anya? Makitkita kiti side mirror. Talaga sursurutan na tada di alugan. Partakan pa'y nga rod tagmaneho. Gamaganad ka. Wala ni, di ka madaragan. Saan tamay sagmak? Anyan ti kastoy ang mapaspasamak. Nakabutbut ang hani. Di kagdanag. Yaw awan taday tamang sursurot kadata. Saan ang maikat ti panagnervyos ko? Gapo iti panang surot da kada kami itay. Ay, naimbag. Ta saan kayo ang naisagmak? Balasang ko. Wan nga rod nanang. Asino nga tadagi jay? Day tamot lang ti pampanunutag. Asino dagi jay kan anya ti rantada. Apay ta sinurot da kayo. Nasken nga agan-anad tayo, nanang. Awan mo ti amok a pinasakitan mi. Wano nagbasulan mi. Tapno adda ko mamangipang takada tayo a pamilya. Amangan mo't no managdakdakas dagi dya at tao. Saan tayo nga amo, nanang? No anya ti husto arantada. Ngamnasken nga agan-anad tayo a kanayon. Sabali at talagang nibus ita, Tonyo. Ay, huwag nga raw manang Mirna. Pasig mo ta na kinadakas ti adda iti panunot na. Jak amo iti day tabos mo. Nagari siguro ti kinadakas iti kaunggan na. Ay, kaya't kunti pumanaw dito eh. Gaputa kumarkaro mo ta na dumakdakas ti ugali na. Uray siya nga rod. Ngam sigurado adi na tapalubosan. Ang mga no pagaramidan na ta iti dakas no agpilit ta pumanaw dito eh. Huwag nga raw manang Mirna. Sa balin ti atmosfera iti daytoy a mansyon. Agan-anad ka, Tonyo. Nang runa, tada kayo akanayon ti agkuy-kuyog. Amangan no mairobo ka. Honey, anya day jay? Kaslad da bimtak. Wan nga rod. Kaslay ti garahi tayon ti bimtak. Anya? Mapit lang. Inakitaan no niya dayjay. Saan, nani? Amangan no adda taong ijaya sa bali ti gandat na. Amangan no anya apay ti mapasamakan ka. Amang ano pinabetak dati may sa kadagitilugan tayo. Anya? Ngam kasano anak kastrek da. Kat addamat gwardya tayo. Nakaturog siguro. Apay ngamin ang naturog. Sapay ko matawan da kas ana pasamakan ko ana. Reden, anak ko.
Bimtak ti may sa alugan niya. Anya, asino nga tati akin aramid iti daytoy. Agkalma ka kumalaang anak ko. Di ka unay agpungtot. Anya launay tinagbasulak. Tapno aramidin na kanyak ti kastoy. Ay, amangan mat no umapalkan ka tinangarami, di ti kasta. Iso akayat dama po ka, dagiti siya ni Kwam. Jak itulok akas tilat na kanayon. Paimbestigar ko daytoy. Tapno maamuan na sino ti akin aramid. Nagbaligi dagiti binilin ko amang pabetak iti lugan day jari den. Sigurado, kasta unay ti panagliday na ita. Talaga gayam nga intuloy yu anang bilin iti mang pabetak iti lugan na, boss. Wento nyo, kat nagbaligi da. Iso kasta unay ti ragsak ko ita. Boss Sander. Ngam saan lang aday tati pagpatinggan ti amin. Bilinak ita nga ibusen dati sa nikwaday di at tao. Kalpasan na, isarunuda day jay ariden. Boss, saan kayo kumaunay? Maasi kayo kumamot ka ni Sir Reden. Apay kumamaasya akin ko na, Tonyo? Kat no kalaban ko day jay. Iso asika, Tonyo. Di ka agdardarasudos. Gaputa kabaalan kamet agudasan. Anya? Luisa, sungbatan na kumain. Di ka agbabawi no siya ti pakiasawaam. Talaga ka di anapudno ti panagayat mo kanya, Sander? Wen, Luisa. Nakasaganak amang ipanagnak iti dayta. Sander. Iso please. Nakasaganak amang ipaaykan ka iti nasaliwanwan a panagbiag. Sa bagay. Ay ayatan ka mat, Sander. Ha? Oh, agyamanak, Luisa. Kat itapay lang. Planwentan ti panagkasarta. Maragsakan ak unay, honey. Nagsubling iti sigod ti kita ti negosyo tayo. Wan nga rotani. Gapo day tayo ti kinagagat lagi ti empleyado ta. Kan, gapumutan iti kinalaing mo ang mga manihar. Thank you ti compliment, honey. Siyempre, honey. Kan gapumutan day tayo ti suportam kanyak, honey. Gapo iti effort na adwa. Kan suporta dagiti parents ta kunak man lang. Ayun kayo, honey. Agkasapulan dagiti doa apang publiko apagadalan dito ili tayo iti pinansyal. Kasta ka de. O de mang tantay ti tulong. Dagita tinaskan nga ipaayan iti tulong. Una ni, kat agyaman ak unay. Gaputa si pupuso ka amang ipay iti tulong kadagiti agkasapulan. Kayat ko tinagarbo akal Liza. Iso amang birok ka iti kalaingan nga cater, manang Mirna. Talaga ka dingag kasar kayon iti nobyam, boss. Wen, iso nga rod abilbilinan kang agsagana kayo anaimbag. Kayat ko anagarbo ti kasar ko. Ngem iti kasar dayjay ariden. Ay na, uray nagarbuti ka Liza, no saan mo't anaragsak ti maangay akal Liza. Awan mo't laag serbina. Anya? Wan, boss. Iso anasaysaya at lata, nga oray simple, basta naragsak. Baknangak! Iso asan a mabalin a simple laang ti kasar ko. Awisag dagiti babak ng agagayem ko. Kastamit dayjay ariden. Tapno umapal iti kinagarbo ti kalaysak. Wan, boss. Sa bagay, da kayo ti aggastos. Iso ang makaammo kayo. Talaga anasaya at ipanagpuspuso day di as Reden Romualdez. Anya? Apay ana ibagam dayta, Tonyo. Awan, boss. Appreciate lang ti kinasayaat na. Awan, boss. Amuyo ka day. Mabigbig itan. Gapo iti nagadu atulong na iti lugar tayo. Kasta. Awan, boss. Adong amin ti tinultulungan na. Adu ti indunar na iti pampubliko a pagadalan. Kadag iti district hospitals. Kadag iti organisasyon dag iti PWDs. Talaga akayat na ti agpasikat unay.
Angam sige laeng. Inton malpas ti kalay sami kini Luisa. Rugyak manen timang bilin ka dagiti tao. Ta isarunuda apukawen dagiti negosyo na. Tapno awanen ti kakumpetensya. Amom Reden, napigsa ti atap ko. May papanitan niya. Atapag ani Sander ti dadaulo ti amin ang mapaspasamak. Di ka na yun amang sursurot kan ka. Ti panagpabutak da iti lugan nyo, kandag iti mang sipsipot iti groserya. Reden, Day tamat ya day ti panunot ko. Ngam orayan tayo aram muarte resulta ti investigasyon. Narigat ti bastag pagpabasulatan, Rowena. Dumngag ka na imbag kanyak, Tonyo. Apay ka day, boss. Sumurot ka kadag iti boys ko. Sumurot ka iti pagnada ita arabi. Sa dino ka di ti papanan may, boss. Ing kayo uramen ti may sa agroserya ni Reden. Anya? Agbaligi nga ta ni Sander, iti plano na. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta seryeta yu ita alawas ana pauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasakit unay tinakam ni Sander, gaputa nagkalay Sander Reden kan Isabel. Pinanunot na nga rod abalsan ni Reden, iso a pinabtak na ti may salugan ni Reden. Ni Sander mati atapan ni Reden nga akin aramid iti amin. Ngam kinuna ni Isabel anarigat ti basta agpabasulatan. Iti may sangal daw, binilin ni Sander ni Tonyo. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ana pauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dumngag ka na imbag kanyak, Tonyo. Apay ka de, boss. Sumurot ka kadag iti boys ko. Sumurot ka iti pagnada ita arabi. Sa dino ka diti papanan may, boss. Ing kayo uramen ti may sa agroserya ni Reden. Anya? Mabuting ka dito, no? Ay, no dagita banag. Kabalak nga aramiden, sir. Ang panagkunak, saan arumbang aramiden tayo dayta? Gaputawan mo't basol ni Sir Reden kada kayo. Adon ti basol na kanyak. Iso ti numero 1 akakumpetensya kiti amin a negosyo. Ken iso ti makagapo no apay adinak inayat ni Isabel. Ngam, boss. Isutiin muna ang nagnegosyo. Kan may sa, apay ang nasakit pa lang tinakam yo. Adi na kayo inayat ni Ma'am Isabel. Kat adamat ni Ma'am Luisa iti biyagyo. Awanan ti adupay asauton niya. Ibagamlaeng no di mo kabalan. Tano saan? Ni Dagol ti bilinag. nagsublin ti sigod nga income ti groserya tayo. Kat panagkunak, nasaysaya at siguro no manglukat tayo pa iti maysa. Gaputaw madadon ti orders kan customers tayo. Wan nga ron, Rowena. Agyaman ako na gaputa pimig sa manan ti negosyo tayo. At dalat ta pagkwartahan tayo amin. Maragsakan unay dagiti padak nga empleyado. Gaputa ingato yung matan ti sweldo mi. Deserve yun ta, gaputa nagagat kayo. Kanawan kayo, saan arumang ay dagiti grocery? Kat gaputa na anos kayo mat abos mi. Masaya nga na kiti bimtak alugan ko. Aging kayta, awan pa iti resulta ti investigasyon na sino tiyakin aramid. Sapay ko mga ron, tamaamuan tayo mutan. Tapno amu tayo no asino ti rumbang nga agbayad iti dayta. Kasano Dagol? Naplano yung kadintin bilin ko kada kayo? Wen, boss.
nagasagana kami na mangisayang kat itineta. Nasayat no kasta, Dagol. Ngam saan kayo ngagdardarasudos? Aganad kayo. Tapno awan ti maisagmak kadagiti empleyado iti dayjay ag grocery ni Reden. Wan, boss. Saan kaya mananagan? Dayjay ariden ti rumbeng nga agikaro. Saan adagiti empleyado na? Wan, boss. Damag ko ket ado ti produkto da. Iso akala at manen apimiksa. Ket ita, madama nga agpapaaramid iti kabarbaro nga establishmento na. Ket sigurado nga ag-branch out manen dayjay. Sigurado, boss. Iso alas kan ngagtignay kami. Ngam sigurado nyo lang. Itadyo adagos ti tangdan mi, boss. Di ka madanagan. Basta agan anad kayo kunak manen. Tapno saan kayo ama isagmak. Sander, kasla dadyak ang mga aramidam Anya ko matiar aramida ka di mo amo. Diyak ang mukan ka, Sander. Ngam, kasla ngamin sa bali titigtignay mo. Anya? Please, Sander. No addaman saan anasayata planom, di mo ko man patuluyan. Panunutam ko mamot ti masakbayan. Amok ti aramida, Luisa. Iso addi ka sumanao dita. No kayat mo anasaya at akanayon, ti panagden nata. Congratulations, honey. Ado ti mga presyar iti kinasayaat mo. Diyak kumangarot kaya tamaamuan ti publiko. Ngam, naipadamag damatan. Kasano? Kat day tamot ti kanayon asang kaibaga dagiti natulungam. Iso asaan amaliklikan ang madamag ti kaaduan. Huwag nga rodhani. Kat agyama na kiti suportam. Gapta sinadaan kamat at tumulong ka nagitiag kasapulan. Gaputa day tati amok amay parbanghani. No tayo ti addaan, tumulong tayo. Nangruna kadagiti public schools. Ken district hospitals, gaputa ado nga umili ti agnumar. Wanani. Ang sapay ko ma. Tagsardeng matan ang iti mangriribok iti biyag tayo. Wanani, sapay lakuma. Ma'am Luisa, sa dino ka di tinapanan ni Boss Sander. Diyak mo, manang merna. Anya, saan ka di nagpakadakan ka, Ma'am Luisa? Saan nga ruhad, manang? Day tati parikot ko iti asawag. Pasaray rumwar. Ngam di namat ibagano sa dino ti papapanan na. Ay, sa dino nga tanga agpaiso ay tinapanan na. Diyak mo, manang. Ngam sa bali ti atap ko. Ang mga nuadamot sa bali nga inaramid na. Sapay ko mata saan akasta. Apay ka day, boss. Saan kayo makaid na? Masyudo tak itinakita ka jay sentro Tonya. Apay, anya tinakita yaw. Kasano? Nagan amin dayjay ariden ti makitak. Puro donated by Reden Romualdez. Makapabwisit. Bwisit na talaga! No kayat yaw, mangtad kayo mat ititulong, boss. Tapno lumatak mo tinagan yaw. Anya? Wen, boss. Apay ko mga itid kulaeng dagiti kwarta nagbambanugak. Jak kayat amaksayan ti kinabaknang ko. Iso anasaysaya at laengen nga ipauram ko amin a negosyo dayjay ariden. Sakbay apagulimakak. Ang boss, agbasbasol kayo lang iti day tangar aramidan yaw. Di nakisuro iti aramidak tonyo. Gaputa adda nga amok ti aramidak ngem iti sika. Aggunay kayon Dagol. Aramidan yun ti ipapaaramid ko kada kayo. Manggit kita kami pala itinasaya na kung daway, boss. Ngem ka ano? Kayat kun apagulimakan nyo dayjay atao, tapno mapukawan iti dalan ko. Boss. Ibagamlaeng no diyo ka bagalan Dagol. Tamang kitak iti sabali at ang danak. Sara, boss. Sige. Ipatungpal min ti paparamit yo. Rumbang laang. No diyo kayat ada kayo ti pagulimakak.
Anya ti pagsarsaritaan nyo dito ay. Sander, dagol. Luisa. Nangag mo ka di amin ang nagsaritaan mi. Juan Sander, kadyak impagarop nga dagayam ti ilimlimad mo kanyak. Apay ngamin adumdum ngag kay ti saritaan ti akin saritaan. Gaputa kayat ko apan kan. No adda ilimlimad mo kanyak. Luisa, Nangag ko amin nga imbilin mo kan ni dagol. Amom ka di abasol ti papa aramid mo. Awan basol jay tao kan ka. Iso asaan arumbang apagaramidan nyo iti dakas. Agtanang ka kuma, Sander. Saan nga amin at tiyempo kat kukuam. anya? Dengganak kuma. Itata na sa papay. Ibabawim ti imbilin mo kan ni dagol. Kat no aramidam day taga po iti apal mo kan ni Reden. Agaramid kalangan iti nasayaat. Tapno maitanok mo't tinagan mo. Saan mo nga ammo ti makagapo? No apay nga inaramid ko daytoy, Luisa. Iso addi ka agin lalaing amang bagbaga kanyak. Agpanunot ka anaimbag. Kunak manen, Sander. Gapo iti aramidam. Nalipatan pa yan nga daak nga asawam. Dagol, di ka kumamot agbalin apas pasurot, iti rinukar nga aramid. Gapulang iti kwarta. Anya? Amok ti imbilin kan ni boss. Ang agpanunot ka kumapay ana imbag. Sakbay nga aramidam ti may sa abanag. Panunutam kumapay ana imbag ti ibungan na kan ka. Iti biktima. Kan ni boss mo't lang. Agin lilinis ka mo, Tonyo. Kahit mo ka di, tay pulong ka ni boss, ha? Ura ipulong na. Di nakmatlangan anu ni boss. Ang mga no si Sanchin nakadagos. Ha? Siyak. Si Sanchin ni boss? Oo, ang mga no si kapay ti umuna ama si Santay Dagol. Karakaritan na ka di, Tonyo. Kabalan ka si Sanchin, kunam sa. Di nakarkaritan kunakmat. Ta mga noon-unaan ka. Anya? Boss. Tonyo, kalkalabanin na ka din. Ay, saan, boss? Hapay kumangay akalabanan kayo. Anya ti imbaga ni Dagol kanyak. Apay ka din nga isakit mo day jay ariden, ha? Ay, mga nun ninayunan ni Dagol timbaga na kada kayo, boss. Ang mawanti sa bali nga intensyon ko, iti day nga imbaga ka. Isaksakit kayo laeng. Gapot sa saan akas karina tibilin nyo kadakwada. Awan ti makalapad iti kayat kong aramidan. No kalabanin na ka. Jak agpang nga dua amang gudas kan ka. Ay, boss. Sumbatan na kita, Tonyo. Ay, Tumulong ka kadi kadadagol. Wenno patayin ka itamat lang. Agbilang ak iti talo. Kat kayat ko asumungbat ka, Tonyo. Maysa. Dua. Talo. Sumbat! Hey, boss, kuha. Ay na, imputok yung manan tipaltok yung boss. Agyaman ka. Tas saan adita ulom tinang itutukak iti paltog ko. Kat daytoy ti ibagakin ka. Di nakontraren ko nakmanen. Gaputa sa anak nga agpangadwa, amang gudas kan ka! Ay na, Ma'am Luisa, mabutbutagak. Ay, apay ka di manang meron na. Agsasarunumot tanti putok ti paltog. Anya nga tanti mapaspasama ka ni Sander. Patsak nga adda ti saan a kinanunungan ni Manong Tonyo a plano na. Iso an nakaungat manen. Ma'am Luisa. Ala, di kan agbutang, manang. Saan kayo amaan ano? Basta agulima kayo laeng. Wan, ma'am. No anyaman ti makitkita kan mangmanggag yung aramidan ni Sander. Agulima kayo kumalaeng. Tapno saan kayo amaan ano? Wan, Ma'am Luisa. Rowena, sikapay lang ti pangital ka kiti negosyo. Anya?
Ada maangay a business seminar mi iji syudad. Agluwas kami kan Isabel. Talo nga aldaw ti seminar mi. Isa sikapay ako mati makaamo dito ha. Alawan Reden, di yu pa kadanagan ti negosyo. Ado kami nga empleyado kat da kami ti makaam mo. Agyaman nak. Ngam, maamaka ka Reden. Ang mga nood naman ang dagiti agbasak-basak dito eh. Awan mat siguro. Sana bale, tandamot nagiti gwardya. Ken noad da sa bale amadlaw yo. Umawag kayo adagos kanyak. Wano ka ni ma'am yung Isabel. Ha? Wen, kat agan-anad kayo iti panagbiyahe yo. Apay nga takas to tiriknak, hani. Apay ka di, honey. Diyak maawatan tiriknak. Kasla sa anak ang makain na. Amangan mo't no banog mo lang data iti seminar tayo. Diyak mo. Sa bagay. Technical na in seminar da kada tayo. Sana bale, tamaudi itan nga aldaw ti seminar tayo. Agsublita iti lugar tayo inton malam, wano inton bigat. Wan mat kat di Makita tanto manan ti negosyo ta. Di mo pa kadanagan ti negosyo, honey. Patsyak asaan abaybay andar, wena. Bravo, Dagol! Bravo! Kinunak naman gamin ka na kayo, boss. Kabaalan mi nga rami rin ti paparami dyo. Hanggang sigurado kayo, nga awan na iraman at tao, ijay inuram yo? Sigurado, boss. Gaputa rabi una yun, hindi inuram mi ti establishmento. Nasaya at mo kasta, Dagol. Sigurado nga agsang ito iti darada ijay ariden. Inton makita na ti establishmento na. Sigurado adim mapuamin a produkto da. Kastamot dagiti kwarta. No adda imbati da a koleksyon da. Ke, tisul dumingay, boss. Ang mga nunalipatan yon, gapo tinalaos sa kinaragsakyaw. Di ka madanagan, Dagol. Makitam ka di day tabag. Kwarta tilinhaon day ta. Kat makaamu kayunton kadagiti kakaduam amang bingay-bingay. Agyaman ako na, boss. Itala nga makita do a kwarta. Agsasarunon to day ta, Dagol. Lakit di tagbalin ka anapudno apasurot ko. Kastoy gayam tirik na ti makaigamit do a kwarta. Idulin mo man day ta kwarta, Dagol. Nasakit ti matak amang kitkita. Amangan umaagaw ko kat puurak. Ha? Ibagam laeng no umapal ka, taikan ka. Manoribo ti kahit mo. Ha? Saan ko apagan ano day ta kwarta? Imposible kamaton nyo. Jak pagtatak ko ng ti kwarta naggapo iti dakas nga ramid. Anya, di ka man naging lilinis. Ado mo ti basol mo. Agpapada tayo lang nga managbasol. Nayanakak ama nagbasol. Isudyak ibaga nga awan basol ko. Kasi na, awan pa'y pulos na aramidag, itikas iti inaramid mo. Isung agpanunot ka kuman, bayat anasapa pa'y. Talaga kontrabida ka mo na niya. Kaya't mo ka ni. Nga ibagak ka ni boss tapagulima kandakan. Anya? O sige, ibagam lang. Ta sigurado akatawaan na kalaang dayjay. Oh, honey. Adda umawawag iti cellphone mo. Sungbata mon. Sino nga ta? Rabin. Sungbata mon. Amang ano na patagtibaga na. Limot Rowena ti umawawag. Hello? Reden, saan kayo kumamakmakla at itibagak? Ha? Apay ka ti Rowena? Agalma kayo kuma. At dati saan anasaya at anapasanak iti groserya. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan,
Tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, ad-adda nga umapal ni Sander ken ni Reden. Gapu ta maitantanok ni Reden. Gapu iti tulong na kadag iti umili. Nagbaligimat nga inuram dadagol ti negosyo ni Reden. Kabayatan ti kaaddana iti business meeting. Dagos mat nga inyawag ni Rowena ken ni Reden tinapasama. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Honey, ada umawawag iti cellphone mo. Sungbata mon. Sino nga ta? Rabiin. Sungbata mon. Amang ano na patagtibaga na. Pero ay naman yung mawawag. Hello? Reden, saan kayo kumamakmakla at itibaga? Apay ka di Rowena? Agalma kayo kuma. Ada saan ana saya at ana pasamak iti groceria? Ha? Anya tinapasamag dita? Napuuran ti dua nga establishmento. Anya? O sige, itamot lang, agsubli kami dita. Isabel, honey, agrobot ka. Ha? Agsubli tayo ti lugar tayo. Nauram ka no ti dua a grocery. Awanan, Isabel. Di mapun nagiti grocery. Awan na pati. Reden, honey. Kagurgurak tayo dyan, Sander. Gumilgil ayam ti gurak kan ko na. Honey, hindi ka kumagpabasulatan. Awan pamanagnak mo. Ani Sander ti akin aramid iti amin. Iso lang ti amok amang kontra kanyak. Iso amani po dita. Aramidak mo tanti rumpan. Anya ti kayat mo sa uwan. Adun tinapukaw kanyak. Gapoy ti kinadakas na dyan, Sander. Iso apanawin mo tentap no agipalisak. Please, honey. Di ka kumagbalin adakas. Gapula ang itiguram iti may sa tao. Di ka unay agpailuyos iti sakit amarikritnam. Sana bale, naimbag ti Diyos. Sukatan nanto amin anapukaw kadata. Naragsak ka mat, boss. Apay, dakas ka di manang Mirna? Saan matkit di, boss? Ngam, anya unay ayat ipakaragsakan yaw. Di ka di pananguram yo iti grocerya ni Sir Reden Romualdez. Anya? Amok ada kayo ti dadaulo iti amin, boss. Gaputakas taon iti apal yukin kwa na. Gam ti dakas na. Dakas nga apal ti adda kada kayo. Makitkitam ka di dayto eh. Ay, paltog. Pangasyo. Ay, dayo ipaturong kanyak day taapaltog yo, boss. Ang mga numakalbit yo. Tanangam ti panagsasaom. Tanuag kang mali ka. May salaang abala ti katukad mo. Sir, pag-aasayaw. Pagkawanan na kuma. Diyan ulitin ti agisawang iti maikontra kada kayo. Ma'am Luisa, magpakada akon. Agawid ako ni Jelo Carmay. Apay ka di, manang Mirna. Mabot-buteng akon ka ni Sir Sander. Agasam, pinaturungan na kiti paltog. Ay, kunaklakit dino kanibusaan akon. Unay matan ni Sander. Apay ka nung naramid na tikasta, manang. Nailawanak lang nga ng dakama at maipapanitipan na kauram ti grocerya ni Sir Reden. Kat kastauna yun ti pungtot na. Ay na, kunaklakit din paltugan ng timhuging ko. Ay, jak pa'y kaya ti matay, ma'am. Iso nga agpakadakon. Ha?
agawid aklaangan. Saan manang Merna? Pangaasim, dinakpanawan dito eh. An-anom ka di day taapaltog, honey. Tiya akong palabsan na tiya mapaspasama ka ni. Iso akasapulan nga gigim ako ni Termas. Anya, Mas ka na protektarak biyag tayo. Kat no kasapulan alumabanak. Aramida. pangaasim, honey. Agtanang ka kuma. Di ka kumagdardara sudos. Nagtaltal na aklatan. Sigurado nga aramidan dalat tati kay kahit na. Nagpatulong akmatan. Ngam awan na pasamak. Iso asyakon amis mo tagtignay. Laban no laban. Anya, Hello, Mama? Oy, ha, apay ka di. Ma, nagbalin ang naulpit ka naranggas ti asawak. Amok nga iso amin ti akin plano itigulo ang mapaspasamak ita dito lugar mi. Anya, nagalas mat gayam ti ugali na itasawam, iha. Uwan nga rod, Mama. Kaya't kun ti pumanaw dito eh. Ngam kasta unay ti panangbantay da kanyag. Di nakparwaran ti asawak. Gapo taado ti nakabantay kada kami dito yung mansyon. Anya nga tano agreport tayo iti kapulisan, iha. Mama, ay ayatag ti asawak. Diyak kayat ang maisagmak. Iso akayat ko nga alaan itinasayat asaritaan. Barang dangganak. Nang bili na kon iti manguram iti amin ang negosyo ni Sander. anya. Kaya't kung ipalakam kan kuha natin naramid na kanyak. Tapno agrigat mat iti kastaunay. Honey, pangaasim. Di ka kumagbalin ada kas gapo iti gagam mo nga agipales. Numabalin, sulbaran tayo da ito'y itinasayaat. Alaan tayo itinasayaat asaritaan. Amok dayjay asander. Laban ti ammo na. Isa ano day tatikayat na. Ipaay ko. Anya, Di ka madanagan, hani. Amok ang mapagtalkan ng iti binilin ko. Saan tayo ang may sagmak? Basta saan kayo armoromwar? Adumot ang iti binayadak amang bantay kada tayo diti mansyon. please, honey. Ang mga nuad-ad da agulo ti mapasamak iti daytang aramitan. Iso ang pangasim tagpanunot ka kuma. Nakaikading ako, nani. Kat pakawanan nak. Talaga alabanak dayjay asander. Awanen nanang. Pasig apa nagipalisan ti adda iti kaunggan ni Reden. Ay, uwan nga rod, anak ko. Jack ininggaan a kinasarita. Hanggang talagang impatangkan na ti ammo na. Diyak kayat ti kasto ang klase ti panagbiag nanang. Kayat ko kumanga agtali na ti kinaragsak kan kinatal na ti panagbiag tayo. Saan ko maamapasamak ti kastoy? No saan nga inrugi day je asander ti gulo? Ay unay mo't ngaminan day je a tao. Talaga adakas ti ugali na. Nanang pangaasiyo, tulungan da ko maamang lapod iti anak yo. Bareng malapdan tayo pa iti plano na. Boss! Nauram ti duwangan negosyo yaw! Anya? Anya tinaramid yo? Ta saan nyo abinantayan, dagol? Nasidlat na itinanguram, boss. Inranada nakaturo kami. Day tangamin, taturog kayo amin. Di war aramidan ti trabaho yo. Pasensyan, boss. Nasapuran mi matiturog. Ay, di nagpaltugan, boss. Awan matlangan maramidan yaw. Ang kaputan na oraman ti doon adadakkel a building yaw. Hawanan tinagbati uray may sal. Kasanupay daytoy. Dakkel apukaw ko dayta. Sayang agpaiso, boss. Naksayan ti kinabak ng yawn. Patsik aday jay aridente akin aramid iti daytoy. Iso nga imbes na sumanao kayo dita. Agsagana kayo kit didagol. Taibusan ninyo amin asa ni Kuana. Uramin nyo agraman mansyon na! Talaga apatuloy ko ti agawid, Ma'am Luisa.
Anya? Mabutbuteng akon, mama. Inuram dan ti dua a groserya. Kasano, no isarunuda da iti mansyon, ay kat mauram tayo amin. Saan tayo nga amuno natalgad tayo dito, Manang? Iso adi kay lapdan no kayat yo apumanaw. Maawatan kayo. Tauray siyak. Makarignak iti panagbutang. Ngam, saan kayo mat ama panawan, Ma'am Luisa? Amo yung mat akasla anak kayo. Manang, mangrugin ti gulo iti panagbiag mi. Nangrugin nga agibalas ni Riden. Gapo iti kinadakas ni Sander. No apay nga minakasya iti inaramid ni boss. Anya nga itan at adan aparikot ti mapaspasaran tayo. Kasaritak ni Sander, Manang Merna. Ngem no talaga adda kas ti adda iti kaunggan na. No talaga asaan nga agbalyo. Pumanawak metten ditoy. Nauram dagiti negosyo ni Sander, Reden, honey. Kurang pa di bayad tinaramid na kanyak. Nukas na. Talaga si katinang bilin iti pan nakauram ti negosyo na. Well, gaputa kayat ko asingiran gapu itinaramid na kanyak. Honey, saan tayo nga amunoan niya ti ibunga ti inaramid yun? Amangan no ad-adda nga agpagad tayo. Saan, honey? Salak ni ti pamilya tayo, nga uray anyat mapaspasamak. Pangasim, husto ko man ti panagibalas mo. Husto ko man da ita panagibalas. Honey, Panunutom ko mati sumaruno aguntang way. Panunutom ko mati masakbayan tayo, honey. Sander, pumanaw ako ditoy. Tanya ti kayat mo, Luisa. Ibabain na kasta ka di. Taapay ko ama ibabain ka. No pumanaw ka, sigurado akatawaan dakdag iti tattao. Ibagadan to asyak abaknang kat pinanawan ti asawa na. Amok matlang adinak ay ayatan Sander. Gaputa uray anyat ibagbagak. Dinak pulos denggan. Aniya. Amom kadi nga inaldaw ang makariknak iti panagamahak iti daytoy apagtangan. Ha? Rugrug yan da kan abalsan. Katjak kayat ti mayraman. Iso pang nga asim. Palubusan na ko na pumanaw ditoy. Awan ti pumanaw. No kasta nga rod, denggenak ko ma. Sarda nga mon ti madi nga aramid mo. Tamnada ko mamatal na itibiyag tayo. Sa anak nga agsardang, aging ga saan amapukaw jay tao akang runaan akakumpetensyak itibiyag. Nagbalin ka dakas gapo iti kinagamrod mo iti kinabaknang. Dakas kas. Di nakapagsawan iti kasta, Luisa. Gaputa uray sika. Kabaalan ka adang ran no siyak ti kalabanem. Sige, dangranak no kasta ti kayat mo. Gaputa mukmat lang nga awan patagkukan ka. Gaputa kinabaknang lang tinapatagkan ka. Gamrod ka. Di nakpagpungtutin. Sige, iputok mo na itapaltog. Ngam iti ka nitong aramidam dayta. Di nakapagtalnan ti konsensyam. Kasta, ha? Boss! Pangasiyo, ibabayo ko maday tapaltugyo. Diudang ran ni Mang Luisa. Boss, agtantanang kayo kuma. Laglagipan niyo kuma, nga asawa yun ni Ma'am Luisa. Tonyo, Inaiwanan dagiti dadakkel na ni Ma'am Luisa. Aging nga inasawa yo. Isuanas kan mo't kumangay patagyo. makapungtutak. Gaputa iswa mismo ti mangkalkalaban kanyak. Isakit na unay dayjay areden. Gaputaan mo na tinasayaat kan saan, boss. Panagkunam ka di, kat jak mo tinasayaat kan saan? Awan imbagak akasta, boss. Angam daytoy ko matilaglagipan nyo. Uray dayto lang ti idulin mo dita panunot mo abilin ko. Tonyo, Boss, ipatag mo ti asawa kan pamilyam. Gaputa ishuda, ti pudpud no akinabaknang. Saan akwarta? Saan ikwa, wano na materyalan abanag? aniya. Siyak ti pangibasaram, boss.
Gaputa kaslaawan ti serserbi ti amin kanyak. Gaputa sisyak laang ti agbibiyag. Isu nagasat ka, boss. Gaputa adda aminan kan ka. Isu makuntinto kayo kuma. Noan niya ti adda kada kayo, boss. Anyan ti kastoy Nana Lorena. Kasla naggulumot tan ti panagbiag tayo. Ay, wen nga rood balasang ko. Si Pudrinugyan ni Reden ti mangbalas kan ni Sander. Nagulon ti amin. Ay, agbinbinalas damat laang nga nakanayon. Wen nga rood. Nasaysaya at paikit di sana bimak ng ti anak ko. Tanataltal na ti panagbiag. Ngam awan parikot ka ni Reden, no saan ngamin akas jay ni Sander, Nana. Pudno takunam, Rowena. Sa bagay, sipod agad adal kami. Talaga ang nadagsan tirik Nana kan ni Reden. Talaga siguro adi na kayat ti partapan. Hangam sapay lakuma, tamaurnos tuumutla ti amin. Manang Merna, apay ka di, Ma'am Luisa. Ada nang ngagko akasarsarita ti asawa kiti telepono. Kat ibilbilin na nga uraman dati kabarbaro ang negosyo ni Reden. Agraman ti mansyon na. Ay, una yan ti kasta. Kasta kadilatan na kanayon. Talaga adakasan ti asawak, Manang Merna. Iso apanawon mo't siguron. Tapno ipulong ko ti aramiden na kadagiti pulis. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggipusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Manang Merna, Haapay ka di, ma'am. ada nang ngagko akain inawag ti asawak. Kat ibilbilin na apatayan dan ni Reden. Anya, iuna yan ti kasta. Kasta kadilatan akanayon. Talaga adda kas ti arami ti asawak, Manang. Iso apanawan siguron. Tapno ipulong ko kadagiti pulis ti aramiden na. Anya, Wen Manang, barang aggibusan ti kinadakas ni Sander. ay ngam saan akas karina ti plan-planwam nga aramidan. Ay, amang ano si kamot ti maisagmak. Sige, Manang Merna. Panunutak anaimbag. Noan niya ti kasayaatan nga aramida. Dagol, maudin da ito'y apan nakisaritak kan ka. Anya ka di manan ti pagam, sika nga ginlalaeng. Amok ti plano yung aramidan. Ngam panunutom kuma, nga inton aramidan yu dayta. Inkalim metten ti may sa asakam iti abot. Anya data sa asawang mat. Di mo maawatan ti imbagak, Dagol? No aramidam amin nga imbilin ni boss. Agpaggad metten ti biyag mo. Is a panunutom ana imbag, no hustumot lang ti aramidam, wano saan? Anya, talagang agin lalaeng kamat. Saan akin agin lalaing daytoy, Dagol? Ibagbagak laang tinasayaat nga aramidan tayo. Lumaklakay tayon. Isong agbalbaliw tayo kuman. Di ko nam di, takrot ka. Kanagin sasayat ka. Hindi to tapana kamat na managdakdakas. Addakan ka no dinak ng gandagol.
Ngam panunutam kumati ibo nga ti aramiden nyo, kunakmanan. Nakasagana ka kadinani. Mapanta ko maigi main grocery. Ita tinaka-schedule nga inventory tayo. Mabit lang, honey. I-recheck ko pa nga umuna dagiti files ko dito yung MacBook ko. Ala, darasam nga rod. Sigurado anak kasangpot amin na nagiti kakadwa tayo nga inventory. Wen ka di. Mabit lang na ito eh. O sige, orayan ka ni ijilugan. Sige, honey. Ma'am Luisa! Ma'am Luisa! Apay ka din, Antonio. Nangagkuti sa ritaan da, boss. Kanti kain inawag na iti cellphone. Adda kanon ijay sentro dagiti binilin na amang patay ka ni Sir Reden. Anya? Kat madama asursurutan da ni Sir Reden. Isu arimwarmatan ni boss. Anya? Sigurado ka itinangag mo? Hun, Ma'am Luisa. Agawaan nyo, tamapanta ko maag-report ka dagiti pulis. Sige, partakam nga rod man, Antonio. Inka erwar ti may sa alugan. Kat aglayon tan ije police station. Kan surutan tanto da sander. Honey, andamang sursurot ka data. Nadlaw ko mo ta. Sige, agsagana ka. Partakak pa pataray. Diyos ko, anya da ito yun ang mapaspasamag. Pagkalma ka lang. Diyos ko, di na kami kumabaybayan. Di mo itulok ang maisagmak kami. Ah! Paltugan datan. Ipaltug ko. Maskan ang makipinlaltuga. Namreden, saan datan nasardangan na palpaltugan? Dahil para ka na kayo. Diyos ko, pag-awanin na ko. Nung nagbalin ako na dawas. Saan kayo nga agsardeng amang paltog ka dariden? Aging kaasan tayo ita makamakam! Well, boss. Marco, partakap pa pataray. Well, boss! Saan nga agsardeng amang paltog ka na tayo? Nga patay tayo. Tantani tayo idan maamutan. Well, boss. Naitipay. Natamaan si pilit tilungan na. Sana na mga taray. Ala! Agawa, Marco. Ibatog mo tilugan iti ayanda. Takaritek day tatao! Kamaudyanan na. Nagsangot amat langin, Reden. Kunak tupay kat asikati dadaulo iti amin, Sander. No talagamat lang. Aglaban tayo ti mano-mano. Awanan, Reden. Daytoyen ti kanibusanam. Iso nga agpakadakan iti asawam. Pangaasim, Sander. Di mo ko maipaturong ti paltog mo iti asawa. Talaga kayat ko agudasen daytoy apeste iti biyak ko. Adda pulis! Ayop kayo, Tonyo. Luisa, da kayo tinangisagmak kanyak. Pakawanan na ko, Sander. Nasyak amis mo tinangipulong kan ka kadagiti pulis. Inaramid ko lang tirumbang. May sakamat, Luisa. Saan ka napudno nga asawa? Napudno akan ka, Sander. Ngam nagbaliw ka, gapu iti kinabaknang. Inaramid ko na ito'y. Tapno makaamiris ka kuma. Kat surutem tinalintag ada na tibiyag. Saan nga iti agnanayon kat agbyag ka iti lubong ti kinadakas. Boss, husto ti asawam. Kat dayto iti kanayon ko nga ibagbaga iti kada kayo. Saan nga iti amin akan ito? Kat kukwayo. Tonyo. Ikaro yu tinagbasulan nyo. Kat agbalbaliw kayo kuman, boss. Kas iti na ko na ti asawa yo. Surutom mat kuman tinalintag adalan iti biyag. Sander, awan nangabak kadatay ti laban. Gaputag padatang agikaro iti pagbaludan. Ayop ka rin. Sikat ti makagapo no apay akas to'y tinagbanagak. Di nagpabasulan. Gaputa sikati muna anang laban kanyak. Impay ko lang ti birbirukam ariribok. Di ka agin lilinis rin. Gaputad damot basol mo kanyak. Aminado ak nga dabasol ko. Isungarod anak kasagana ak amangi karoy ti dayta. Ngam nagdumata, gaputa na dagdag senti kasom.
Iso ang napapaot ti panagtalinaed mo iti pagbaludan. Aniya. Ngam huston da ito'y. Tinapateg. Nagpatinggan ti amin. Ikaro tayo ti pagbaludan ti nagbasuran ta. Kat punasan ta ko man tigura tayo ti tunggal maysa. Itulod na ka ni di pagbaludan. Reden, honey. Ani, Anian ti kastoy anak banagam, anak ko. saan kan nga gliday nanang? Isabel, ani. Kapata sa anak nga agbayag iti pagbaludan. Ikarok lang nag iti dakas nga naramid mi. Agsingsingpot kay ti pagbaludan, honey. Kat kabayatan ti kaadam ijay. Agkitaw kay ti pamakawan ti namaswa. Gapo iti panagbalin mo adakas. Gapo iti inumimpan mo agula ken ni Sander. Wana ni. Para milit na ita. Ag-ananos ka, anak ko. Sana bale, tarumwar kanto umatlaang. Wana na. Urayan nyo ti panagsublik. Tapno mga baruanan akon. Punasam ko man tigura iti kaunggam, Sander. Agamiris ka, kabayatan ti kaadam di ti pagbaludan. Wen Luisa. Naamiris ko. Ahus to gayam ti bagbagayo kadamanang Mirna. Kat nakasagana ka nagbalbaliw. Agyaman ak no kasta, Sander. Katnam namaak ti panagbaliw mo. Basta ikarim kanyak nga urayan nak. Tama nga barwanan ta. Kat agbyag tayo na naraksak. Uwan, Sander. Ikarik day ta. Kat yunay-unay ko kan ka. Agbalbaliw ka kuman. Anyan ti kastoy. Ijamutin pagbaludan tinagbanagan dagiti asawa ta, Isabel. Wan nga ron, Luisa. Makapalading iti kastoy. Ngamnas kan nga awatan ta. Anya nga ron kat nagbidot na. Naimbag ka ni Riden. Tamanula ang abulan ti pan nakaibalod na. Ti asawak ti agpaot iji pagbaludan. Gaputaado ti kaso na. Basta agbalbaliw. Barang parwaran damot ladakos. Wen nga rod. Kasta unay ngamin ti apal na iti asawam. Iso aga po iti dakas nga apal na. Nagbalin matan at dakas. Kat gapumat iti ayat ti asawak amang balas ken Sander. Day tamot ten tinamagbalin kan kwa na adakas. Ngamkas iti kinunak. Awanan maaramitan tayo. Wen, Isabel. Katulungan na ko maamang ikararag. Asapay ko ma. Tatalaga nga agbalbaliwan ti asawak. Ay, makapaliday matan tinagbanagan ti gayem ta, Rowena. Wan nga Rodina. Ngam sa nabali. Tasaan nga agbayag iti pagbaludan. Sa bagay matkit di Rowena. Amom ka di. Italaang manan ang nagsubli ang natal na dito'y lugar tayo. Kasano, kit nabalod matan ni Sander adadaulo ti amin. Wan nga rod. Ay, inal daw ang makariknak iti panagbutang idi. Di na. Ay na, no adak siguro dito'y idi madamagit ang mapaspasamak. Amangan no nataya kun iti nervyos ko. Rowena, sapay ko matasaan ka ama amang tulong kanya. Tapno asikasuan ta da iti negosyo may kinireden. Apay ko maama-umaak kat isumat ti pangalalak iti kwartak, ma'am. Agyaman ako na, Rowena. Awan anyaman na, ma'am. Saan tayo abay-bay ang tinegosyo? Tapno ag-recover o awan ni Reden. Kat inton adagi daw iti tulong. Ibagam kanya, tatulungan tayo. Taday tati kayat ni Reden. Wan, ma'am. Ay, talaga na imbag ni Sir Reden. Awan makunak iti kinaimbag ti asawa, Rowena. Dahil na ang tanairubo ang nagbasol. Gapo iti sakit tinakam na.
gapu iti inararamid ni Sander. Agpakada akon, Ma'am Luisa. Ket pagyamanak unay ti kinaimbagyo, sipod nagasawa kayo kan ni boss. Manang Merna, talaga ka di apanawan na kon. Narigat man nga aramidan. Ngam kasapulan, ma'am. Maikawa ak iti kaawan nyo. Sana bale. Tati anak ko, ti sumukat kanyak, Ma'am Luisa. Agyaman aklauna iti panagserbim diti mansion iti mano atawan, Manang Merna. Katsapay la ko ma, taumay kayo latag pa siya. Uwan, ma'am. Namnamaham dayta. Gaputa sigurado akailiw kayo. Ma'am Luisa, Oh, apay ka di manong Tonyo. Di mo ibagang agpakada ka mat. Talagang agsangit no agpakada kayo amin. saan ma'am? Damagak ko malaang. Nung nangikabilan yu iti susi ti may saalugan. Kunaklakit din no ibagam apumanaw ka mat. Saan ma'am? Saan ka pumanaw? Ay na, naragsak manen ti mansyon. Gaputan nakaruar ka na Reden, anak ko. Wan nga Rodani, uray dagiti empleyado tayo. Kasta unay tiragsak da, idi maamuan da nakarwar kan. Bayan nyo, mapankunto ida pasyaran ninton pikat. Ay, Apay anak sanay kayo nanan. kasla nga rod sa anak amamate, kadagiti napaspasamak ka na tayo. Nalpasan ti amin nanan. Kat adda na adal ko. Awan gayam tinasayaat nga ipaay ti paragipales. Kumusta ka dito yan, Sander? Nasayaat matlata, Luisa. Nga oray kayat kon ti rumwar. Ngam saan pa'y mat nga rod amabalin. Sa nabali, gaputa umadanin ti iruruar mo ditoy. Basit laangan nga anos. Wen, Luisa. Kat, kumusta mat ang tinegosyo ta? Awan ti pagdanagam, gaputa saan mi abaybayan. Ken, nabiit ti panagduras na, sipod nagsosyo kami kan ni Isabel. Agyaman ak no kasta, Luisa. Urayam ti iruruar ko dito Tapno agtitinulong tayo para iti pagsayaatan tayo amin. Ditan papagayam, tinaghibusan, ti serye tayo itaalawas a napauluan. Panagibalas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.